Bohle betini sabathe makhonja lenzawe ke itsenda divakashi kakhulu kulesizwe sempumalanga etinyange letine letengcile bantfu bebangayivakasheli kakhulu lenzawo ngesimanga secoronavirus lokuke kuhlukubeteka kakhulu lapho betekuvakasha siyabonga lo situ lehluhulumende kodwa sithi libe lincani kakhulu ngoba uma ungabuka bosomabusiness laba more than 4000 la empumalanga eh laba kunqedzekile kube about 200 yabantu laba kwatilo ekuphola lusito la government 9% we GDP kuleli ubuya utekvakasha njengoba ke iminqele ivaliwe busho kuthi lo mkhaka utawusima kulabo abavakasha go ba kuleli we have together with the with them created i tourism um tourism recovery plan and uh, we are trying our level best to make it happen specifically for the province not depending ab about what uh, we have been given by, by national Bolomnyaka ke etenza wenteseni parks kutawungenwa mahala enyangeni elwethi kusuka emhlatilishumi nesithupha kuye emhlatinge mashumi amabili bese kuthe sifunzeni sempumalanga kutawu you are mahala etenza wenteseni parks emhlatilishumi nakune buye kumhlatilishumi nesiphohlongo kulenyanga lesetulu ngingusi phephile kunene wetindzaba tsa sbc embombela